Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Doa untuk jiwa-jiwa yang lemah lembut dan rendah hati, serta jiwa anak-anak kecil. Sabda Yesus kepada Santa Faustina. Hari ini, bawalah kepadaku jiwa yang lemah lembut dan rendah hati, dan jiwa anak-anak kecil, dan benamkanlah mereka dalam kerahimanku. Jiwa-jiwa ini paling menyerupai hatiku. Di saat aku menjalani sakratul maut yang pedih, mereka menguatkan aku. Aku melihat mereka sebagai malaikat di bumi yang akan berjaga di dekat semua altarku. Ke atas mereka, aku mencurahkan seluruh limpahan rahmat. Hanya jiwa-jiwa yang rendah hati yang dapat menerima rahmatku. Dengan kerahimanku, aku mengasihi jiwa-jiwa yang rendah hati. Yesus yang Maha Rahim, Engkau sendiri telah berkata, "Belajarlah padaku, sebab aku ini lemah lembut dan rendah hati." Terimalah dalam kediaman hatimu yang Maha Rahim semua jiwa yang lemah lembut dan rendah hati, serta jiwa anak-anak kecil. Jiwa-jiwa ini membuat surga terpesona. Mereka adalah kesayangan Bapa Surgawi. Mereka ibarat rangkaian bunga yang harum mewangi di hadapan tahta Allah. Allah sendiri bersuka cita atas keharuman mereka. Jiwa-jiwa ini memiliki kediaman lestari di dalam hatimu yang Maha Rahim. Dan tak henti-hentinya mereka melagukan madah kasih serta kerahiman. Sang Pencipta sendiri bersuka cita atas keharuman orang yang rendah hati. Bapa yang kekal, arahkanlah tatapan matamu yang Maha Rahim kepada jiwa-jiwa yang lemah lembut dan rendah hati, serta kepada jiwa anak-anak kecil yang dihimpun di dalam hati Yesus yang Maha Rahim. Jiwa-jiwa ini paling menyerupai putramu. Keharuman mereka membumbung dari bumi dan mencapai tahtamu sendiri. Bapa yang Maha Rahim dan Maha Baik, berkat kasihmu terhadap jiwa-jiwa ini, dan berkat kesukaan yang Engkau nikmati dari mereka, aku mohon kepadamu, berkatilah seluruh dunia, agar semua jiwa bersama-sama melambungkan madah kerahimanmu sepanjang segala abad. Amin. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Amin. Salam Maria, penuh rahmat. Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita,
dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Aku percaya akan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta langit dan bumi, dan akan Yesus Kristus, Putra-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung dari Roh Kudus, dilahirkan oleh perawan Maria, yang menderita sengsara dalam pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, wafat, dan dimakamkan, yang turun ke tempat penantian pada hari ketiga bangkit dari antara orang mati, yang naik ke surga duduk di sebelah kanan Allah Bapa yang Maha Kuasa. Dari situ Ia akan datang mengadili orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya akan Roh Kudus, Gereja Katolik yang kudus, persekutuan para kudus, pengampunan dosa, kebangkitan badan, kehidupan kekal. Amin. Bapa yang kekal, ku persembahkan kepadamu tubuh dan darah, jiwa dan kealahan Putramu yang terkasih, Tuhan kami Yesus Kristus, sebagai pemulihan dosa-dosa kami dan dosa seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Bapa yang kekal, ku persembahkan kepadamu tubuh dan darah, jiwa dan kealahan Putramu yang terkasih, Tuhan kami Yesus Kristus, sebagai pemulihan dosa-dosa kami dan dosa seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih,
Tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Bapa yang kekal, kupersembahkan kepada-Mu tubuh dan darah, jiwa dan kealahan Putra-Mu yang terkasih, Tuhan kami Yesus Kristus, sebagai pemulihan dosa-dosa kami dan dosa seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Bapa yang kekal, kupersembahkan kepada-Mu tubuh dan darah, jiwa dan kealahan Putra-Mu yang terkasih, Tuhan kami Yesus Kristus, sebagai pemulihan dosa-dosa kami dan dosa seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih,
Tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Bapa yang kekal, kupersembahkan kepada-Mu tubuh dan darah, jiwa dan kealahan Putra-Mu yang terkasih, Tuhan kami Yesus Kristus, sebagai pemulihan dosa-dosa kami dan dosa seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Demi sengsara Yesus yang pedih, tunjukkanlah belas kasih-Mu kepada kami dan seluruh dunia. Allah yang kudus, kudus dan berkuasa, kudus dan kekal, kasihanilah kami dan seluruh dunia. Allah yang kudus, kudus dan berkuasa, kudus dan kekal, kasihanilah kami dan seluruh dunia. Allah yang kudus, kudus dan berkuasa, kudus dan kekal, kasihanilah kami dan seluruh dunia. Tuhan, kasihanilah kami. Tuhan, kasihanilah kami. Kristus, kasihanilah kami. Kristus, kasihanilah kami. Tuhan, kasihanilah kami. Kristus, dengarkanlah kami. Kristus, kabulkanlah doa kami. Allah, Bapa di surga, kasihanilah kami. Allah, Putra Penebus dunia, kasihanilah kami. Allah, Roh Kudus, kasihanilah kami. Allah, Tritunggal Maha Kudus, Tuhan yang Maha Esa, kasihanilah kami. Kerahiman Ilahi, sifat pencipta yang paling nyata, Engkaulah andalanku. Kerahiman Ilahi, kesempurnaan penyelamat yang tertinggi, Engkaulah andalanku. Kerahiman Ilahi, pengudus sumber cinta yang tak dapat dipahami, Engkaulah andalanku. Kerahiman Ilahi, Tritunggal Maha Kudus yang tidak dapat dimengerti, Engkaulah andalanku. Kerahiman Ilahi, bukti kekuasaan Allah yang tertinggi, Engkaulah andalanku. Kerahiman Ilahi, terwujud dalam penciptaan para malaikat, Engkaulah andalanku. Kerahiman Ilahi,
yang menciptakan kami dari yang tiada. Engkaulah andalanku, kerahiman ilahi yang merangkul seluruh dunia. Engkaulah andalanku, kerahiman ilahi yang memberikan kami hidup abadi. Engkaulah andalanku, kerahiman ilahi yang menjaga kami terhadap siksa yang patut kami pikul. Engkaulah andalanku, kerahiman ilahi yang mengangkat kami dari kebusukan dosa. Engkaulah andalanku, kerahiman ilahi yang membela kami dengan sabda yang menjelma. Engkaulah andalanku, kerahiman ilahi yang terpancar dari luka-luka Yesus. Engkaulah andalanku, kerahiman ilahi yang mengalir dari hati Yesus yang Maha Kudus. Engkaulah andalanku, kerahiman ilahi yang memberikan kami Bunda Maria. Sebagai Bunda berbelas kasih, Engkaulah andalanku, kerahiman ilahi yang terwujud dalam pengadaan Gereja Katolik. Engkaulah andalanku, kerahiman ilahi yang terungkap dalam pengadaan sakramen-sakramen suci. Engkaulah andalanku, kerahiman ilahi yang tampak secara khusus dalam sakramen permandian dan tobat. Engkaulah andalanku, kerahiman ilahi yang terwujud dalam sakramen Ekaristi dan Imamat. Engkaulah andalanku, kerahiman ilahi yang terwujud dalam panggilan kita kepada iman yang benar. Engkaulah andalanku, kerahiman ilahi yang terwujud dalam pertobatan para pendosa. Engkaulah andalanku, kerahiman ilahi yang terwujud dalam kekudusan para orang jujur. Engkaulah andalanku, kerahiman ilahi yang terwujud dalam kesucian para orang saleh. Engkaulah andalanku, kerahiman ilahi yang membawa kesembuhan bagi orang sakit dan menderita. Engkaulah andalanku, kerahiman ilahi yang menurunkan penghiburan bagi orang yang berada dalam kesulitan. Engkaulah andalanku, kerahiman ilahi harapan bagi orang yang berputus asa. Engkaulah andalanku, kerahiman ilahi yang mendampingi kami selalu dan di mana-mana. Engkaulah andalanku, kerahiman ilahi yang mendahului kami dengan rahmat. Engkaulah andalanku, kerahiman ilahi ketenangan bagi orang yang menghadapi ajal. Engkaulah andalanku, kerahiman ilahi kegembiraan surgawi bagi orang yang diselamatkan. Engkaulah andalanku, kerahiman ilahi kesejukan dan keringanan bagi jiwa-jiwa di api penyucian. Engkaulah andalanku, kerahiman ilahi mahkota semua orang kudus. Engkaulah andalanku, kerahiman ilahi sumber mukjizat yang tak terbatas. Engkaulah andalanku, Anak Domba Allah yang membuktikan kerahiman paling tinggi.
bagi keselamatan dunia dengan salib-Mu. Sayangilah kami, ya Tuhan. Anak domba Allah, yang dengan penuh kerahiman, mempersembahkan diri untuk kami dalam setiap kurban misa. Kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Anak domba Allah, yang oleh kerahiman yang tak terbatas, menghapus dosa-dosa kami. Kasihanilah kami, ya Tuhan. Kerahiman ilahi yang melampaui segala perbuatannya. Sebab itu, aku akan memuji kerahiman ilahi untuk selama-lamanya. Allah yang kerahiman-Mu tak dapat dipahami, dan yang belas kasih-Mu tak terbatas. Pandanglah kami dengan mata belas kasih-Mu, dan tambahkanlah kerahiman-Mu dalam hati kami, agar kami tidak pernah berputus asa dalam kesulitan sebesar apapun. Semoga kami selalu berharap pada kehendak-Mu, yang selalu hadir dengan kerahiman-Mu. Semuanya ini kami mohon dengan perantaraan Yesus Kristus, Raja Kerahiman, yang bersama Engkau dan Roh Kudus menurunkan kerahiman kepada kami untuk selama-lamanya. Amin.